Ayvanlar ne aytalar? Asan Çergeyev. Tavşan. Tavda, çölde yaşayım, Markov, hıyar aşayım. Avcılarnı körgende, Titremege başlayım. Horaz. Ağarğanda yernen kök, Men bağıram, Kuk-kari-kuk! Uyatam men balalarnı, Pek sevem men olarnı. Papiy. Suv üstünde vaq-vaq dep, Terbetilip yaldayım. Ağır-sabır olsam da, Balalarnı aldayım. Kirpi. Urbam menim tegenek, Bu tegenek ne kerek? Yumarlanıp yatqanda, Tiyme maña sen demek. Tavuq. Qaqıldayım azbarda, Tobanlarnıñ yanında. Sizge, balalar, yımırta Berecegim yarın da. Arslan. Ökürgende davuşım Dağnı, çölni yañğırta, Pek quvetli pancam bar, Urğan yerni dağıta. Qaz. Men papiyden büyükçem, Suvğa qorqmay kirem men. Tıs-tıs-tıs, dep balalarnıñ peşlerinden yürem men. Torğay. Küzde quşlar köçkende, Qışlap qalam çırıldap. Yerni qarlar örtkende, Alım, dostlar, pek harap.